Le secret de bien des gens. L'atelier du Titien à Venise. Le peintre est à son chevalet, et l'Arétin dans un fauteuil pose pour son portrait. Oui, compère, le fait qu'on vous a rapporté est vrai sur tous les points. Strozzi, dans le côté, hier soir fut salué par un bon coup de dague, près Saint-Jean et Saint-Paul, et, pour être moins vague, c'est de moi qu'il le tient par procuration. J'ai dû répondre fer à qui parle bâton. Ce coup rabaissera quelque peu sa jactance. Mais, Seigneur Pietro, quelle affreuse existence que la vôtre. Toujours être en but au gourdin, ou bien être obligé d'armer un spadassin pour se garder des gens. C'est un rude dilemme. Pourriez-vous résoudre autrement le problème et dépenser l'esprit dont Dieu vous a doté, autrement qu'en injures et qu'en obscénité? Ne vous trompez-vous pas en prenant cette allure sur le but de la vie, sur votre nature? Non, compère, mon pied ne porte pas à faux. Je sais ce que je fais, je sens ce que je vaux, et vois sous leur vrai jour les objets de ce monde. Jeté par le hasard sur la machine ronde, avec le vide en poche et le mépris des miens, j'en fais payer la chance à mes concitoyens. Peut-être pensez-vous que les terrestres choses sont aptes à durer, comme fraîches roses, faites pour effleurer un jour en quelque Éden. Alors vous vous réglez là-dessus, et c'est bien. Mais moi, je n'y crois pas. Je suis sûr, au contraire, que notre pauvre corps, ce bahut de misère, est un étui trop sale et trop matériel, pour en soi enfermer un esprit mortel. Tout meurt avec nous et que, ce que l'histoire, les lettrés, les niais nomment du nom de gloire, et que fumée errante un siècle ou deux à l'œil, et dans l'éternité submergeant son orgueil. Si nature m'avait créé comme le tasse, sans estomac, sans rein, triste et blême de face, j'aurais pu comme lui vivre de rêves creux, de fruits confits, d'eau pure et d'amour langoureux. Mais bâti comme Hercule et d'un sang plein de flammes, aimant ce que la vie a de meilleur, les femmes, les écus et le vin, comme un moine cloîtré, l'âme toujours au ciel et le corps macéré, je ne pouvais user mes jours en abstinence. Je suis d'un autre bois. Voyez nos excellences, les ducs et les prélats et tous vos batailleurs, ils pratiquent la vie en habiles jongleurs. Grâce à leur rang, leur glaive et leurs fausses paroles, elle est pleine d'aisance et de volupté molle. Pourquoi en ferais-je autant de mon côté, avec l'outil commun le destin m'a planté? Je ne suis ni guerrier, ni prêtre, ni de race princière, mais je suis homme d'esprit, d'audace, et cela me suffit. Ma plume et mon cornet sont de force à m'emplir la panse et le gousset. Gutenberg ne suit pas, en créant sa machine, tout ce qui s'y trouvait de puissance divine. Moi seul l'ai bien compris. Un chiffon de papier me fait, quand je le veux, maître du monde entier. Avec ce talisman, vrai talisman de fée, j'ai l'existence large, éclatante, étoffée, un palais magnifique au bord du grand canal, une table égale celle d'un cardinal, des meubles, des habits d'une élégance exquise, et pour amour les corps les plus beaux de Venise. Non pas 2, non pas 3, mais 30. Puis je vois, se courber à mes pieds les envoyés des rois, et, pour que rien ne manque à mon désir avide, le dieu de la couleur, Titien le splendide, fait de ses nobles doigts en ce jour enchanté, passer ma face auguste à la postérité. Cette faiblesse qu'un jour, mon talent peut-être, on pourra reprocher. Faiblesse, non, cher maître. C'est du savoir-vivre et de l'habileté. Au fait, voyons les choses avec solidité. Pour moi, vous n'avez pas abondance d'estime, un grand fond d'intérêt, mais vous craignez ma rime, et tout doucettement vous me faites la cour, pour que sur vos tableaux mon esprit, en retour, fixe l'attention des puissances du monde. Sans doute la science est chez vous très profonde. Votre génie est beau, mais on ne le saurait moins si de ma verte muse il n'occupait les soins, et si ma plume ainsi qu'une trompe sonore, à tous les connaisseurs, du couchant l'aurore, ne le proclamait-elle. C'est là du jugement. Mais moi, je montre aussi quelque discernement, en sachant vous frapper l'âme d'un peu de crainte. Car si j'étais pour vous une cervelle empreinte des fadeurs du Parnasse, un rimeur doucereux, point n'aurais-je espéré que le pinceau fameux
qui va de pourpre et d'or les princes de la terre, voulut bien retracer les traits d'un pauvre air. Ce que vous dites là n'est point sans vérité, et vous touchez mon faible ami, la vanité. Oui, dans cette carrière aux chances incertaines où je cours, j'aime mieux votre amour que vos haines. Ce n'est pas qu'à part moi je ne sois convaincu de ma force et certain qu'au vrai beau revenu, le monde en l'avenir ne me rende justice. Mais je ne me sens pas né pour le sacrifice, ni fait, sauf à m'en voir récompensé plus tard, pour contenter mon cœur du seul travail de l'art. Je veux être applaudi d'une façon notoire, moi vivant, et tirer gros profit de ma gloire. Point ne faut, à ce compte, être en hostilité avec un Apollon aussi plein d'âpreté que le vôtre. On sait trop que dans les faits suprêmes, de l'art bien peu de gens vont jugeant par eux-mêmes. Mais comme il est facile en l'océan des sots de couler un artiste avec quelques bons mots. Cependant, quoique un bout d'égoïsme apparaisse, dans les bons sentiments que pour vous je professe, croyez bien qu'il s'y trouve aussi désir ardent de vous voir désormais plus sage, plus prudent, plus glorieux, enfin, que vous n'avez pu l'être. Ce désir-là, Seigneur, me touche et me pénètre. Vous voyez qu'avec vous je ne me cache pas, et dit vrai, je n'ai donc que parti de très bas, sous le mépris des gens, sans guide et sans ressources, pour prendre votre élan et porter votre course au sommet fabuleux où vous êtes monté. Vous ayez dû combattre avec brutalité, frapper plus fort que justé, comme main bellitre, attaquer toutes gens et casser toutes vitres. Ma vainqueur aujourd'hui, triomphant et fêté, des riches et des grands et de la royauté, souverain des publics, maître de la fortune, pourquoi ne pas saisir cette chance opportune, laisser là le pamphlet et faire à nos neveux le don de quelque écrit noble et consciencieux. Pour de bonnes raisons, cher maître. Et la meilleure, c'est que tout mon esprit disparaîtrait sur l'heure, et que ce bon public, si friand de mes vers, se boucherait l'oreille au bruit de mes concerts. Ce qu'on attend de moi, c'est de la calomnie, de l'injure aux puissants, du sarcasme au génie. C'est le plaisir de rire aux dépens du voisin, de le voir écumer sous un peu de venin. Voilà pourquoi la foule m'idolâtre. Mais qu'un jour je lui serve un ragoût moins saumâtre et moins assaisonné d'ingrédients mordants, vous verrez si la bête y met le bout des dents. Puis, faut-il l'avouer et vous le dire en face, quand sérieusement au sommet du Parnasse, je voudrais m'élever et maintenir mes pas au pur sentier de l'art, je n'y parviendrai pas. Je me connais, je suis peu dupe de moi-même. Si dans ce que j'écris, soit conte, soit poème, je me livre sans gêne aux écarts du cerveau, c'est quand moi je n'ai pas la faculté du beau, le sens d'un esprit juste, et que ma fantaisie n'est rien qu'extravagance et folle poésie. Quand, pour rendre les tons de mon style plus vifs et plus piquants, je fais des colliers d'adjectifs, que j'enfle et je nourris jusqu'à la pléthore, les maigreurs de ma phrase avec la métaphore, ou que de leur vrai sens je détourne les mots, et leur fais contracter les hymens les plus faux. Enfin, lorsque plongeant au bas-fond populaire, j'en tire effrontément les tours les plus vulgaires. Croyez-vous que j'ignore, en écrivant ici, que j'offense la règle et le goût? Pardieu aussi, je le sais très bien, mais il faut aller vite, détonner le commun par un trait insolite, lui donner pour du neuf et pour du feu divin des lazis de taverne et des mots d'arlequin. Je n'ai point de génie, sinon mon audace, je prétends égaler l'Arioste ou le Tasse. Je mens, et du public, j'outrage la candeur. C'est aussi là le feu de plus d'un barbouilleur que les faveurs des sous encouragent à peindre. Au juste, au naturel ne pouvant pas atteindre, ils recherchent les faits, et leur crayon outré tombe dans le bizarre ou dans l'exagéré. Impuissance est le mot de leur folle peinture, plus encore qu'elle n'est d'un travers de nature. Je le crois, mais, Seigneur, ne redoutez-vous pas que ce style par vous jugé fantasque et bas ne rebute, et que l'as de vos façons d'écrire, le public à la fin ne veuille plus vous lire? Alors abandonnez de son rire flatteur, et les échos manquant à votre vers ailleurs, que deviendra pour vous cette puissance vaine dont vous vous targuez tant? Je n'en suis pas en peine. Elle a profondément quelque chose de mieux qu'une phrase bien faite, un vers mélodieux. C'est la malignité
nourriture éternelle, et sûr appui de toute impuissante cervelle. Caressez l'intérêt, l'essence, la vanité, l'envie au rire faux et plein de cruauté, vous serez les héros et les dieux de la foule. C'est dans le vil crottin que s'engraisse la poule, c'est avec le fumier qu'on obtient le froment. Tant que l'homme en son cœur aura quelque agrément à voir calomnier et mordre ses semblables, tant qu'il aura les sens aisément excitables, au tableau croustilleux des voluptés, enfin, tant que l'homme sera méchant et libertin, je serai craint, flatté comme un roi de la terre, et mieux qu'un front mitré, j'y ferai bonne chère. C'est fort possible, vu l'humaine lâcheté, mais grâce aussi, Seigneur, à cette iniquité, d'un instant quatre postes vous aurez mis en poudre et fait tomber du doigt votre terrible foudre, les choses reprendront leur place, et vos neveux pourraient bien ne garder de vous qu'un nom fâcheux, celui d'un... Achevez, dites le mot, compère. Celui d'un impudent, d'un bandit littéraire, ou détroussant le monde une plume à la main, comme un reître embusqué sur le bord du chemin. Je sais ce que de moi le prochain pourra dire, mais j'en ris et m'en moque. Assez peu je soupire, après les vains honneurs de l'immortalité, ignorant si Dieu même est en réalité. Le présent seul, au pied léger comme la femme, et comme elle amusant, est le but qui m'enflamme. Ainsi qu'à le rideau sur moi sera tiré, que le ver sépulcral m'aura tout dévoré. Qu'importe à mon égard la sotte comédie, que sur le méchant bois des tréteaux de la vie joueront de vertueux baladins. L'on fera de mon corps, de mon nom, tout ce que l'on voudra. On pourra tout salir, le sac et l'étiquette. L'un aura toujours eu la panse rondelette, le temps qu'il fut debout, et l'autre aura jeté dans ce monde un rayon d'assez vive clarté. Qui sait, peut-être un jour même ferai-je école, peut-être qu'un sophiste à l'ardente parole, travaillant le public à mon intention, aura l'insigne honneur de relever mon nom. Je le vois, vous avez la volonté très ferme de rester dans le cercle où votre goût s'enferme. Vouloir triste, et je crois, d'un exemple fatal, et qui peut vous causer à vous-même grand mal. Soit, suivez ce chemin, je renonce à combattre. Votre penchant, d'ailleurs, à force de débattre, je craindrais de jouer le rôle bête et fou, d'un froid pédant, stérile et plucheur de défauts. C'est bien raisonné, car là où nous sommes, cher maître, on change peu les sentiments des hommes. Ils reprennent toujours leur courant naturel. Contente l'idéal ou le matériel, chacun, tout compte fait, à ce qu'il cherche au monde. À vous donc la fortune en bien-être féconde, les constantes faveurs d'un public enchanté, l'amitié des Césars et l'immortalité. À moi le bruit d'un jour, les fureurs de l'orage, à moi les vils surnoms, les haines et l'outrage, mais de l'or, du plaisir, et mon portrait enfin, du pinceau le plus vrai qu'ait produit l'art divin.